Cek. Suara jangan kencang-kencang ya. Ini baterainya ada nggak? Kamu nggak pakai? Huriani tuhata namar pungudo hita nuaeng mamuji dohot pasangapon debata sadarion masuk mahita tu minggu hasito lusadaon ni debata mangna trinitatis ai ibana do jumadihon hita na paluaon hita dohot na mangaramoti hita. Atong bongot mahita tu parsaoran na badia rap dohot debata di tonga-tonga ni huriana tapahibul maroha dot pikirata lau mamuji ibana namarede mahita sian nomor 640 ayat sada satu ayat tolu sangap di debata ama.
ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhani hundul di atas habangsa na tibo jala marmulia, jala akar rabu ni paheana manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jauhon manasida songonon, nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamuliaon na liat portibion, haleluya. Martangi yang mahita, ale debata sitolu sada ama anak doto di perbadia, namandok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di perbadiai hohami, hinorhoni asi dot holong ni rohamna godangi, saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusuda di bohal nami, di harajaon muna di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata naim baru. Amin. Hudul mahita. Tatangihon ma patik ni debata imasian Lukas 4 ayat 10 sia. Songonon madidok disuruh doahu mamaritahon tu akan atar hurung asa malua, tu akan nama pitung asa marnida, paluahon akan aginosa gosa mamaritahon tahun parasini rohaon ni Tuhani, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naombar tu patikmi. Amin.
nama dosata tu debata martangiang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alani umbahen hu paserep hami diri nami sadarion tujolom. Jalahu paratopot hami tung najot-jot do hami manimbil sian akadalanmu. Nabadia songon biru-biru nalilu. Sayu unang pabali hami sian jolom alani dosa nami Aidang taral dihalomon roham hamatean niaka pardosa. Alai hamu baun ni roha dolomon ni roham. Asa mangolu. Se sama saluhut hageduhon nami dohot pangaleoson nami. Marhite-hite pangulu nami nasada-sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham dihami. Marhite-hite panindangion dohot hagogoon nito di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di gowarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Adong do dihita si tuan ni malim na songoni, nahudul li siamon ni habangsa ni hatomamon di Banua Gijang, di baheni tarbain ibana do pangoluhon ro di ujung na akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana, na mangolu do ibana totong asa ditangiakon nasida, hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Hudul mahita. Hatani debata turpuk epistal di minggu tasadarion, imana tersurat di Rom 5 ayat 1 ayat 5, tajahama margat tisorin. Asadung dipitori hita dalan haporseaon,
Mardame mahita dohot debata marhite-hite Tuhata Yesus Kristus. Alai lumobisiani dope ai itahalason do nang akka haporsuhon alataboto dihorhon haporsuhonido habengeton ni roha. Di ayat 5 Ramahita Majaha. Alai dang murasin bahen pakirimoni ala nunga diusehon bagasan rohata holong ni rohani debata marhite-hite ton di perbadia naung di lehon nai tuhita ima sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala naum peopsa. Amin. Tatangihon maha porsia tahatidakon maha porsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea bata Jehoba ido anak perlusan na tumapalangi dohotano au porsea Yesus Kristus anak ni di bata Jehoba nasasadai iman itu buhon isi Maria nagabe-gabean santon di perbadia andorang soha bubuan ido tuhata na tubau na bernit di panguman isi latus na mate terpasal do ibana di hau pinar silang na tuat banua toru na mulak mangolu di hari patuluhon na mana itu surgo
lahundul siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disiba ibana paima mulak sukutan noon, mangumi hala na mangolu doho na mate, au persea tondi perbadia, jaladong sadahuria na badia, huria topan isteni akan abadia, doho dia sani dosa, doho dia tai mandok, na mangulu sukut di hari nang mate. Doho dia nguluan na sora sudah. Amin. Tapuji matuhata marhite kor Immanuel.
Tatangihon matiting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Tikting Minggu tanggal 15 Juni 2025. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus sedarion tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan minggu ni ma minggu tanggal 15 Juni 2025. Na parjulu guarni minggu ta sadarion ima diguari minggu Trinitatis hasi tulu sadaon ni debata do topik manitikot tahun para siri rohaon sian Jahoba. Na paduahon pilihan khusus di hari sadarion papungu pilihan khusus do hita tuha perluan pembangunan HGWP Bonang Indah na dipasahat barhite amplot pilihan khusus naung pinaradi ni huriatta jala dipasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon. Na patuluhon barita habot niroha di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 nauk salpu nunga marujung ngolu sahalak ruas ni huriatta ima amang japina nababan Oppu Jose Doli umur 65 tahun nah hinabaluhon ni inang situa rapta dina rotua boru sipayung na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok RA Tolu nomor 10 Wik Jerusalem. Di patupa huriatta do acara permingguan sedarion di rumah duka masuk pukul siawip na ni hobasan ni inang Bibelfro Florida en Borumanurung SPD dohot situa Wik Jerusalem. Tatangnya koma asa sude keluarga na ditinggalhon naung jumului dilehon hagogon dohot pangapulion nasihan Tuhatta debata. Na palimahon bajar seksi sekolah minggu. Di hari sadarion Minggu 15 Juni 2025 duksipul perminggu manugut pukul 7 wib dohot permingguan arian pukul 10 wib seksi sekolah minggu HKBP Bonang Indah patupahon bazar makanan lao manupahi tuha perluan rekrit sekolah minggu dohot pra remaja HKBP Bonang Indah tatupahi ma ulauni bain sangap di guarna na paonopon ruas natabba mamukka di hari sadarion minggu tanggal 15 Juni 2025 gabe ruas ni huriatta ma ima inang nyonya hiras sutajulu Nurmala Boru Lubis nasidaro sian ruas HKBP Semper Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Saunari nasida maringana di perumahan Medang Lestari Blok Detolu B Sia 2 Medang Lestari masuk Wek Efrata. Tatangnya koma nasida gabe ruas na mangulu di huriat tahun. Ruas nataba nunga di patadaho di permingguan nasugot pukul itu wib. Na papituhon pelantikan panitia ulang tahun gereja, pesta gotilon, pesta natal dohot tahun baru, dohot pengurus seksi lansia HKBP Bonang Indah. Di permingguan sedarion di patupa huriatta do pelantikan panitia ulang tahun gereja, pesta gotilon, pesta natal dohot tahun baru, dohot pengurus seksi lansia HKBP Bonang Indah. Sinosohon matu sude panitia dohot pengurus seksi lansia naung terpilit asa mangarade. Na pawaluhon pertangyangan wik di hari Rabu tanggal 10 Juni 2025 masuk pukul 20 wib di patupa huriatta do di patupa huriatta ma pertangyangan wik ima na parjolo Wik Jerusalem di bagas ni keluarga amang situa PR siahaan inang G Boru Sidabutar
nama ringanan di Perumahan Dasana Indah Blok RCP itu nomor 27 124 Bonang Indah. Na paduahon Wik Nazaret di bagas ni keluarga Amang RM Tapubolon Inang AM Boru Hasibuan nama ringanan di Perumahan Dasana Indah Blok TA Saplopat nomor 10 Bonang. Di Pangido tu sudah ruas ni huriata terlemobi na adok di wek nabe asaria madohoti partang yang ani. Na pasiahon PA seksi Parupuan. Di hari Kamis tanggal 10 Juni 2025 masuk pukul 10 WIB maringana di gereja di Patupa Huriata do PA seksi Parupuan HKBP Bonang. Dohot Bonang Indah dohot tema berakar dan bertumbuh di dalam Kristus. Kolose 2 ayat 7. Sinosohon tu sudah ruas ni Parupuan asaria madohoti ulauni. Na pasa puluhon titing pasu-pasu parbagason. Tik-tik parjolu. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma ima. Joshua Tarihoran SE, anak ni Amatta Robin Tarihoran, tubuh ni Inata Neriati Boru Siringoringo. Nama ringanan di Perumahan Dasana Indah Blok SP Onom nomor 1 Bonang. Ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Wik Judea, Dohot Oroana, Mian Artanami Sinabela AMD Kep, Boru ni Amatta Parulian Sinabela, tubuh ni Inata Nurmi Boru Gultum. Nama ringanan di Buaran Kandang Besar nomor 4 RT 07 RW 06 Babakan Tangerang. Ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasumasuon naing di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 pukul sia WIB di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Na pasa pulsadahon pencarian dana melalui konser artis Batak bertabur bintang. Di Parmingguan Sedarion 15 Juni 2025 Huriana HKBP Bonang Indah Majalo Dohot Lasniroha diharoroni panitia HKBP Gadis Serpong Hobartu sosialisasi penjualan tiket dohot pembagian flyer konser artis Batak bertabur bintang. Nanaing di Sipatu Pawon di hari Sabtu sia Agustus 2025 maringanan di Indonesia Convention Exhibition ICE BSD. Tatupahi maulauni bain sangap di Gawarna. Na pasapuluduahon selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama suderuas ni huriata nama ulang tahun hatu tubuh dohot nama ulang tahun hot ripe. Sia tanggal tanggal 15 Juni 2025 hatani tuhata si pota imana tersurat di Psalmen 10 ayat 1 saya ramoti ma'au ale debata ay marapo sa tuhor doahu akka gor ni nama ulang tahun hatu tubuh dot gor ni ulang tahun hot ripe buima tajaha di file naung di pasat huria marite wea di ganup wek tapi pasapuluhon saldo pembangunan pertanggal 10 Juni 2025 ima 6.871.780 rupiah. Pasapelopaton saldo niuriata bertanggal 14 Juni 2025 ima 10.472.214 rupiah. Songonima tikting diuriata di bagasan minggon debatama nama masu-masu hita.
Tapuji matuhatta sian kor Debora diuduti dot kor amasion.
naing tabege mabarita nauli na pinatolhas na posona jala tapapungu mapeleata kantong sada a dot sada b huhut tapuji tuhat tamarhite na maredehita sian nomor buku ede 500 sada ayat sada dohot udutna. Haleluya, amin.
ni di batana sumurung san saluhut na roha ima mangaramuti hati-hati doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Parita nauli hatani di batana gabedasor ni parjupat di bagasan tikyon ima di minggu Trinitatis hasitulusadaw ni di bata. Ima hatani batan atar surat di panulirang Jesaya biddu ono pulusada mamuka mesan ayat sada satu ayat sia sono maridok disi tapai uti hukma di bagasat rohatta ganuk jonok nama tiki hatuau ni bangso ni debata songgop do tuau todini Tuhan Jehovah ala naong miniahan di Jahuba au mamaritaho barita nauli tu halak na dangol. Marsuru au pauliuli halak parroha na bojok. Maniktikon haluaon tu halak na tarhurung doho tu halak na tarate buhani hurungan. Maniktikon taon para sinirohaon sian Jahuba. Dohot are partubolan ni debatata mangapuli saluut halak na marsak roha. Laho pa hisahon rohani halak na marsak di Sion. Mangalehot tunasida tupal sikat ni sirabun. Miyak las ni roha sikat ni arsak ni roha. Ulos na marhadohoan sian sikat ni todi ni tahatahuton. Gabi targuar nasida hariara hatigoran. Suasuanan bahen puji-pujian ni Jahuba. Jadi nasida ma paulihon akka naung leling tarulang. Akanang tartaban di Narobi, nasida muse pajongjok kondoho pai baruon hutan na tartaban, akka naung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan dorbia muna. Jala aka anak ni halak siliban, pangula muna doho tukang porlak anggur muna. Alai anggohamu targoar akka malim ni Jahuba parhalado ni debatata dohonon na tuhamu sinamo ni akka bangso parbegu panganom muna jala hasangapon nasida do soluhom muna sikka ni haurahom muna na selaon jalomu silopit jala ali ni haileson marulupolop nasida di partalian nasida di bahini silopik do tianon nasida di tanon nasidai ikom maruli las niroha saling lilingna di nasida ayaw lu Jahuba na holong roha di hati goran alay na magigi mida tabat-taban pangarupaon sailehonok kudo upa nasida di bagasan hasitongan jala pahotok kutu nasida padan saliling-liling na. Jala terbarita di akka bangso parbegu pino parnasidai. Jala anak nasida di tonga-tonga ni akka bangso. Sude halak namarnida nasida tadaon nama nasida do pinopar ni na pinasupasu ni Jahuba. Ima sahat ni turupuki. Horas madihita saluhut na amanginang. Buharo na yung pakilalata ganup nung rohita tutungan ni bagas joroon. Taburo, sudap do, sonang do, sonang. Bulu pinakin ni bere kami na ituron, tigo, parminggu atin namang sekretaris nuria, tong dong digijang niko. Ala tongo tutu di bagasan perkabunga kita, dinamording sa halak ruas ni huriata, pardibalian, suami dari inang situa borusi payung sehingga itu boleh mempengaruhi kehadiran kita ala ruas ni huriata nasida ruas ni punguan amasion songoni nang punguan ina totu borhat disan bulu tumpe dang apala sikop sudi nuaing di tongan di bagas joroon jala totu las dorohata naing parsaur mahita do hata ni tu hata di bagasa tikion alani upa dua hal yang mandok tu hita salu na horas ma di hamu aka amanginang hurian itu hata di partikianon horok do jolma
merasa tertekan. Ala bodohonota sahira naso marpakirimo be bahkan terjebak dia karagam ni akahamaulon. Jala sahira namardalan jolmai di dalan na hulum pakilalaan na daw siyan akahatiuron daw siyan akapakirimon. Ido asaboy halak bulununga daw siya kapakirimon. Boy do ngulunii gabe panikot ni koton. Jala survei membuktikan banyak orang yang gagal bunuh diri ketika ada seseorang yang menemani. Gudang dui. Ima amanginang alay terlepas seni saluhutna marhite panurirang Jesaya nakin na tajaha tahilala disuruh debatado panurirang Jesaya gabe ula-ulana disuruh debatado nang hita dang holas si Jesaya lah dohot dohita gabe ula-ulana lahu paluau jolma ini manakin naso marpakirimoni asa gabe marpakirimon tu Jahuba. Jala itu nak didok di sitok takas didok tertopik ni minggu tau maniktik ko tau para sini rohau si Jahuba. Kita ikut dalam arak-arakan bahar tutu ngulut tahun boy maupun haluaun keselamatan. Ya, haluaun itu ada sihirimon di bagasan nguluta. Torok lo jolma tarhurung di bagasan akahamaulon akahamanginang. Ima hamaulon tadok may hamaulon di finansial. Bodo hamaulon secara emosional nang hamaulon nang di partodion. Alanido molo di bagasan akka hamaulon natabadok nakim finansial emosional bakka di partodion. Disoldo olo jol may madabu tuak kahagulapon. Nang takas be mata ni haporsyaw na mereng tujolo. Gabi dicokal matuhani naboy mangalion haluaw di bana. Alani di sakabi debatado hita akka amanginang laho pahicatton manang manogunogu akka namarsak asa gabi marlas ni roha. Dohot dohita diajak disi. Tugas tadi patuduhon dinau majalo hagogo kita patuduhon nang majalo pakirimo doho hamalumo kita terjur hita muse gabe sibualas ni roha tu akka na humaliyang. Tanghulak kita alay na sahat tu na humaliyang akka amanginang. Dang hola majalo pasu-pasu sabik ka behita ka amanginang. Alay naing maniag gabe pasu-pasu hita tu na humaliyang. Adong disi na berubah. Dakola nau, dakola kita alay dohok ma diduru di luar ni kita sendiri. Asabuta bereng di Jesaya ono pulusada ayat sara satu sio di hamu aka amang omma jauh-jauh panggilan pokat sio dei. Lau mabuan haluaun dohot pakirimon na mangulu di bagasan Kristus Yesus. Dang hola majalo pasu-pasu sa bingau. Dang hola majalo pasu-pasu sa big kamu aka amanginang alay naing magabe habauran ni pasu-pasu tu akka na humadia kita. Rap hita sauduran lahu mabuat berita nauli. Rap hita mangurupi akan nagali. Rap hita lahu mangaleho pangurupi tu akan nasumar pakirimo nakin. Di na mangulahon-ulah para sinorahoni tak kaamanginang taingot. Ditiki na mangulahon para sinorahoni ta taingot. Didongani, dipargogoi, diuri libatado ho nang hita. Ikuningotot tadi. Molo dang tahilala, dang taingot, diak ka na mangulahon, akka para sinirohaw kita, bodo hita gabi ganggu lang mangulahon. Bodo hita gabi gamang, bodo hita gabi, udahlah, kayaknya susah ini, kayaknya tak tola pon. Ujung gak boha. Gabi madili mahita, madabu tu padilian, gabi madate tordita, dan gabi dorasbe akka ulaon
nadenggan akka ulau para sidi rohani. Alani ta ulau lomo ni rohani bata lahu mangurupi akka na humaliang asa gabi habauran ni pasu-pasu ngulu taon akka amanginang. Jala inu nakin na tertarik jamita na mangunu tabiring sir akka jamitai itor dibuhay nakin iman na sir kur Immanuel. Otu pas halahon ng mga radi lasbu nakin edde dido asi maroham diau yana komon. Urupiau dingolukon unang pasobu au di pardalanon. Sai togu-togu au di dalan na mauli. Maulu memang lawiyak kaamang. Udok nakin memang mulu halak Batak biasa na antibit do halak Batak. Antibit. Soalnya tu nakin maluheluk kan. Alai halak Batak lebih dominan do itu urdot. Anggo godang nakinani tersebes do. Tang ngulut ta memang ngulumbit antibit do halak Batak. Ale bulu tergodang do iterpas dui. Pero kamu mah halak na di luar ni halak Batak. Manotrok pe mana bulu tung pengebe halak Batak imana buru ni Batak tu sobori tikos udok ni. Ala dak ngudar ni Batak imana. Tang ngudar tanakin orkestra manang lirik naing mana apa namanya beatnya. Nah live pe mana apalagi mangutun YouTube. Bulu gabi do halak Batak mai gawi marsapure tamma hira masih julu-julu marupani kan ujung kan nakin terus sadar mahamu diulang digabi dulang nakin nate nakidang nalania sagaluar raudau alihu biki-biki ma bang ngasih selesai bila ngulia lakon aku alai terus sadar hamu gabi jamitan namulu diulang kembali anang dongorot tadi si totu senahatan terakhir menakisai itu gua di dalam namauli malu nakil lagui dilugau kamu ngairawen na barang Tuhan tulpus dunon edion sungodiro on ba ngagabi sihatan kamen no tapi tidak diulako kamu rupa nakin gabi jamita na mangulu manakin urupiau dingolukon unak pasubo di padalan no dison asi maroham diau yana komon yurupi do ujungga stok manakin aka uning-uningani tulis maparet dioni ala nunga saya simak kudap tai langsung pamujon itu di bata tanpa harus ada uram-uram yang lain. Jalan itu tabereng dang disambut nakin di ulaun nadenggan nauli na pinasahat ni Parjamita Deborah. Ulahon nadenggan baru nakin sangat menarik nunuti ma nunduni nuti ko bereng ma merperbude di tikina. Oduna si patah hitak kaamanang dang sabar. Karena orang yang rajin, orang yang telaten, orang yang menunuti itu bisa mengalahkan orang pintar loh. Bui, bulu nunut di mana? Hebat pe peran otak na, alai bolo halat napis taron dang nunut selesai. Olu di mana? Tidak mencapai puncak. Alai halat dan nunut bereng ma di ujungna marperbui di mana dang? Marperbui. Ber kamu akan nguluni akan nama nunut ya kaamang. Porsea maho ditatat Tuhani doho hubas maho ulahumma nadinggang. Tong na dua kurun nga cukup patorakot rupukon. Ala diajak do hita kaamang songol dia do tutu. Hita nunga di asi ide bata. Jala taulahon akan nadinggan tanunuti noni ditiki naman parbudi. So kami aka Parjamita dia kaamanginang. Hupasahat kami akka hatani de bata datung itermar perbuwe. Daw. Jala dang itor hiribon namin noni itor harabere nga perbuwe na daw. Boy di 1 tahun, 2 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Liling na yate pido. To di ido na padubuhoni seorang tubuh di bagas rohat daganup nuk tabegi hatani de bata. Ido rupanya kaamanginang bolo taulahon akan nadenggan tasaburhon akka nadenggan sotung di roham itur marpargue terhatop now takson na manglingil binoni terharaton ter siap now nama bejadina isiru akka inang Deborah nama bejadina tuhatta
Alan hidup gegir do hita ka amanginang, aka ama, aka ina, laho saya terus marepet-repeti akan nakotai. Ujungnya kan yang nakotai nung balgai mana? Iya, mamaku memang mana repetan. Alai gula lahami lan repet-repet na itu, gabi berhasil kami sunari. Akan dia mengakui. Dingo ibana ya ka napinadok niya ka inong nay ka baba nay. Gabi doho may mana mengwartakan maniktik kon nakin aka ulaon na denggan dito nga ni padalan ningo duna. Asa dohonot tadi hamo ka amang dibaga seperti kianon. Buhano tutungol tahun sebagai warga jemaat, sebagai perhalado, sebagai ama, sebagai ina, bahkan sebagai anak, bagaimana kita menjadi pribadi-pribadi yang hidup keseharian kita mulai kita bangun dengan kesadaran penuh bahwa ternyata Tuhan telah memberikan rohnya kepada kita. Itu nakid dibuhai do trupogon, songgok do tuau, tol dini di bata. Dimiahi doau, mamaritahon berita nauli, imanakin jamitai. Nuain gabi pertanyaan suku-suku tu ita kaamangina. Coba kita bayangkan kehidupan kita setiap hari. Mulai dari bangun pagi, berita ahado, nabi termasuk tu pikiran ta. Akka berita na denggan do, manang berita na hurang denggan. Hita ma nama boto saya lah hita do na berkecimpung di siak kaamanginang. Alai berdasarkan akka pengamatan di hamu kaamanginang bahwa kehidupan kita ini selalu mengharapkan hal-hal yang baik. Pasti dia kaamanginang. Alain yang dohonot tadi sih, ternyata sering dohita kaamanginang, walaupun kita menghendaki berita yang tidak baik, kita selalu mengharapkan berita-berita kesukaan, sukacita, malah kita memberitakan berita yang tidak baik kepada orang lain melalui perkataan kita. Ini menjadi ironis. Kita selalu ingin menghendaki berita yang baik, dan mengesampingkan berita yang tidak baik. Alai tabireng ma tutu bahado ngulu tahun asagabe hata pabahenang perkataan kita jangan sampai melemahkan orang lain. Ya. Remaja dapat sebelum saya membuat satu contoh di sini bagaimana juga ketika dalam perjalanan kehidupan kita ini perkataan tindakan kita tetap menjadi menguatkan. Budok sugut di ibadah pagi, ketika kita boleh berkunjung, ketika teman-teman saudara kita dengan sepenguata mersahid, tentu kita akan selalu membawa doa, motivasi supaya dia hebat menjalani sakit penyakit pergumulan apapun itu. Alehu basara contoh di hawa kaamanginang, totu adong masa halak na manang medok hatana di punguani tikimano po na marsahit. Namano po na marsahit itu rumah sakit sadar atau tidak sadar inatay rupani disuku didok matudongan nai di tikinamano po na marsahiti. Ay hamak kadungan di boto hamu do tutu sahit ni opusitaronggal na jului. Ay warwa hido. Opusitaronggal na jului memang song sahid ina todo alai gabi tong dioperasi ma dikijadi ne dioperasi do opusitaronggali alai nung dioperasi bamarujung ngulu do ibana inna so dia mahita di hawa kaamanginang apakah itu melemahkan manang membuat mabaing nguluni perasaan ni nomor saiti gabi semangat. Melemahkan manang menyemangati. Melemahkan. Jadi jojo dohita di hama kaamang senguni. Tujuan kita adalah mendoakan, tujuan kita adalah memberikan pengharapan semangat, tetapi kata-kata yang keluar dari mulut kita adalah kata-kata yang melemahkan. Hitung-hitungan keluarga pe. Tonura cek dan dicek kita di sini. Buharo kahata-hatata tuak kapar dihutata melemahkankah atau tidak?
Kata-kata orang tua juga kepada anak-anak buhado. Iba pedohok do sipata nggak salah ta iba baningo. Sipata bodoh parsalpuan hata itu danaki dia merasa juga ternyata saya lemah. Ayah dia tusigol, saya tusigol manang inna. Doh aka uduk ne rupanya bu baik kita kesal pada saat itu, tapi anak-anak itu merasa kayaknya saya nggak berharga di dunia ini, di rumah tangga ini, gimana jadinya aku ya, sehingga dia lemah. Jangan odun nang cek dan dicek di kita di hawaka amangina. Jala ope berita mardonga poda doon, saya juga membuat satu ilustrasi yang sangat mendarat di dalam perjalanan kehidupan kita marhurio. Dok na sugot di ibadah pagi. Na marhurio ope kita sipata ulo di sipata geok mekel dia kapabahinata. Na sipata dang buih kita menstok mana memperbaharui dia maya keamanginan. Nah budari kita ama pasahaton hata hapulapum lo tu keluarga ninang situata ya. Ini pasahat tu ama tu daposo bulung tu aka guru sekolah minggu alia palanal rupani atakas pasahat matu seksi parupuan. Ini cek dan recheck dan jamitan abang. Sering dohita ka amanginang belum sahat di panggung. Di pasahat tu hita lap kita masih bolangan. Memang enak. Songgay bililing atong jadina. Adong interpal lah. Ope amanginang kita namanya tikon akka para sidirohaon menguatkan. Jangan sampai yang kita hiburkan masa pergabungan unang gabi saya hira pakilaran nape tidak nyaman. Jala gudang dohita amang rupanya halak batak memang danglah seperlu basa-basi. Alanang dohonot tersiak ka amang belum nang mengapuli hita baik na marsahid baik di natilahaon narohaku dengan dohita tor adong tim dalam arti komadai eda madok kata koma betangiang Homa mabano. Dan ketika kita diberikan ruang dan waktu, dok pasam bagak, jala unang lupa hatai de batatong dok. Biasa di gudang du hito si pata basa-basi imate. Pinasa matu ang dope na manguduti kadongan inna. Apa ngai pilih imana? Alai pasat do musik kata tunasi. Itu juga sebenarnya kurang pas. Dang nama dok rupani dang adong basa-basi perlu juga basa-basi. Aleng doholot tadi siya kaamangina. Bagaimana juga persiapan kita laho pasahaton akka ulaw na denggandakin di bagasan hatohomon di bagasan persiapan natakas. Unang asal haluar akka hatai di tonga-tonga ni mga jana daladang martodi. Alanaki didok di sok kamanginang. Bagaimana kita menjadi tujuannya bahwa kita menjadi bahagian daripada perjalanan kehidupan ke depan. HKBP saat ini Amanginang telah memasuki ke tahun yang namanya tahun transformasi. Tutubo hita ke Amanginang di tengah-tengah di pada ningolu tahun. Apa ini HKBP? Tahunnya terus. Bahasanya keren. Tahun eksklusif do akana asing. Senari tahun transformasi. Akhirnya dohonon na dihama ka Amanginang. Dalam tahun ini, bagaimana kita juga menghidupi tahun transformasi ini. Nah, naing dohonon di sini dihama ka Amanginang. Siapapun, baik itu pendeta, baik itu sintua, baik itu warga jemaat, siapapun harus sama-sama berubah. Itu dohonon. Harus sama-sama berubah. Budurada honor di hamak kaamang kutipan dari seorang sastrawan Leo Tolstoy. Hidup ibadah di bagasa buku nai. Setiap orang selalu ingin berubah. Tetapi tidak seorang pun berpikir untuk mengubah dirinya sendiri. Odo akama. Semua orang selalu ingin berubah. Tetapi tidak seorang pun berpikir untuk mengubah dirinya sendiri. Setiap orang mau berubah diri. Bagaimana kita mau mengubah dunia ini Amanginang?
Kau sendiri tidak mau berubah. Kau mau li. Boado ho mengubah rumah tanggam, HP ho besolu mubah. Bohado ho boy berubah songon ama di tonga-tonga ni rumah tangga. Boado ho nang berubah sebagai istri tonga-tonga ni rumah tanggam, HP ho besolu mubah. Jangan tunggu suamimu, jangan tunggu istrimu berubah, tapi mulailah perubahan itu dari dirimu sendiri. Titik. Kalau ini bisa setona tahun transformasi ngabi. Tak boleh bagudaku program. Ya. Sudah nang dokonon dari sini. Jalan di situ nang di bagasa tikon nang pabakito tak ke panitia. Meloro amang seragi nakin amang borak do ki panitia no ni nasida do. Jalan hal lamerane rakin di pakatayon nami di perhubasa do amang seragi. Iya juga ya, benar juga ini amang seragi ini berat lo tuh. Asing naborat di pikiran di mana? Apa itu mana kaulaun naborati sebagai ketua panitia pesta gutilon ulang tahun Natal dan tahun baru. Adong hidup nasi dia tupar di hutana rupani ini. Dia merupani percakapan ni suami istri on. Itu pesat terdotu par di hutana ini. Ma, kamu harus mendukung saya. Sotung ibeko aka namaban hacik rohaku. Sotung ibeko aka naborat. Sotung dang boy ape tu aka ulau non. Ina pardi ina mana rupanya pardi hutanai. Ro pardi hutan madok siap. Anang dohonot tadi hama ka amanginang bahwa kesuksesan ni sahalak aka pemimpin seorang suami ada istri yang siap mendukung, mendoakan dan menyemangati. Ulu tutu inang bursi mangucong. Marbete-bete dok segala macam di bagasan aka kepanitianan non bodo amata saragion dia beritungan dalan tarhenos. Apa gue mang? Borak naik HP situ anu non. Dang lupi ulau kuriaon, lupi natamu seng mangarsahi, lupi natamu dak kabitang yakoniba, naik tupak kubasio pedak kabedokon selamat melayani api, dak kabedok anggo selesai masa purtibion. Kabudo honon dia mang seragi. Ale komitmen nasi dan bikin nakini sabolusi. Mantap, luar biasa. Karena apa? Adang hulak kuriau tutu, nanai si homol-homolota. Tetapi kita punya keluarga, kita mempunyai anak, kita mempunyai mertua, kita mempunyai tetangga, yang tetangga itu juga bisa menyakiti kita dan tidak buat nyaman. Alai, ikut tulus doa ke perbarita nauli, ikut tulus doa ke ulatai di hamwa ke amanginang. Di bagasanido nang berengota. Bangsoi penakin, bangsa Israel, mereka bersuka cita. Alaniaha nasida marlas niroha bersuka cita. Ala dihilana nasida adong do Tuhani nama dongani nasida di tonga tuan yang kahamau doni. Amin. Dido amang saragi posroham. Anung go tuhatta nama juluani sudi aka ulau naborato. Dak paloason nahamu songon aka jamitan yaka inata nakin kor Debora kor Immanuel ulahon na denggan. Apapun kata dunia ini pasti adong doina setuju. Pasti adongan noni aka ungutungu pastilah. Asisan itu anjir 12. Alai adong gue pengkhianat. Adong kan? Masih san itu anjir sudah lagi kita mah. Kita isi jual biasa do kita. Alai dang gabi rupani ibu lotuk penon namang salagi do aka panitia nak si babak kiton. Sehira naso Sehira na tinggalon akadong amuna hamu perasamu na dosa sitong nai alahiraso puas akan pinikiramu nangi terhatuk ditakup akadongan. Di soma nang dohonota Roma hita tuadupan di bata pasahat toni Tuhan ulau non tung macai lujado sorak do akapakilalaku buhamay tiba nama damang dainang saluhu na panitia mengalualu di soma akagugu alau bukan. Sejarah dari gereja ini, semua pesta-pesta tidak ada yang tidak sukses. Nanti, semulai na pina naroham itu sona kurso salah Judea te, amang situ hari tongan urati kini si adong pisang lu segala meningkat terus. Nah tahu pihak ka ungut-unguti meningkat lo terus berarti luar biasa do ungut-unguti. Aku yakin ungut-unguti lebih kurang do tangi yang di bagasani. Amin. Anggo ngutu-nguti naraku dak pola gudangi. Ulang pe ngutu-nguti
amang saragit o panitia, kita harus menerima itu dan harus menjadi peluang dan kita harus lebih banyak mendoakan. Amin. Itu dah ngadong nasi. Dah ngadong. Alawana kinunga sahat Tuhamu ulau ni. Las didodo di tau sadarion, di firman sadarion, bahwa Tuhan mengutus dia yang menyampaikan kabar baik kepada orang yang sengsara, merawat orang-orang remuk hatinya, memberitakan pembebasan, memberitakan tahun rahmat Tuhan, menghibur semua orang yang berkabung dan lain sebagainya. Nungga songgop ton di bata, bolo nungga songgop ton di bata, ngadi miyahi, totu bolo tungarong pihaba-haba, song nakin, nidok di tangiang, di jamita, ni akka inata, na tangging pihaba-habai, urupan na do, baik kamu jo. Bahasa luar biasa dia, nak tangging pihaba-habai, baik kamu jo, nak tangging pihaba-habai, tetap urupan di bata do kamu. Jadi luar biasa do, ini ada borau lapa berhatok kamu panitia. Walaupun di kedepannya banyak tantangan, banyak hal yang perlu kita benahi, tetapi penyertaan Tuhan sangat sempurna di dalam kehidupan kita. Alani kurian itu hatta na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Di somba hita tu maruji-ruji, jala di bagasan aka ungkapan syukur tama. Satolap ni gugutta tapasahat tu di bata akan nabo yan non sepasahatota. Dang dope aka panitia pembangunan yang selalu semangat luar biasa. Laho menyatukan gedung na duai. Ya. Tidak ada masalah. Mulutung tartik-tik nanti kinasal pudoh panitia karena ada yang mau disempurnakan. Alani semangat ni panitiaon. Semua memberikan hatinya. Bagaimana sekolah minggu ini remaja napa sebelum menjadi generasi estafet kuria ini juga ke depan menyampaikan kabar baik, tahu para sini rohaun yang mengatakan bahwa Allah itu sungguh-sungguh berkuasa mendalami, mengayomi, mengawal partodion nasida tua katiki namangi. Na parpudi mau dihamaka amanginang. Disada ilustrasi berita mardonga poda. Disada tiki Roma sahalak ruas ni kuria rotu parhalado madok asa abang parhalado nami. Ala monang doyan konon sian PNS kejaksaan. Ala ni bekamu maju acarana ibadah syukuran bahita di tongan ibagas nami. Ibadah syukuran mahami tongan ibagas nami. Ala lulus dak dana honin. Somalani hamaka amanginang bolongonong ibadah selesai ibadah nungi marsipanganon. Nung sidung marsipanganon madok hata. Tersongonido urutan. Madok hata masa keluarga todong ale-ale parhalado do udut na di hamaka amang. Nung sidung saluhu nai ujungna pitori pasaha ma tu parjabu laho mangapu. Imat po. Roma na tua-tua ni danak na lusod di hamaka amanginang. Ido ibana ma na parjolo di hamaka amanginang na hotak kami. Pito ido ma memang mamukka mulai dana anak namion. Ngau pere kami tada halat na pistar di ibana. Indah. Ba tutu nya na toropi. Toho ma tutu nga ngak sapi tu kejaksa MPNS mana. Yuduti keluarga umma mulai san SD bana nunga berprestasi. Tungna malu di bana. Sering dapat juara kelas hingga sampai ke tahap SMA. Inna natoras de mengaku. Di persiajarah di kuliah pe bana IP-nya sampai 3,5 ke atas. Natoropon anggun sama foto AHIP. Kan? Abe imai berarti jaguru HP ira imai. Narohana. Tangholani di hawa ka amanginang ido imana dope bahwa anak kami ini selain itu pendidikan informal, kami memberikan dia les bahasa Inggris, les matematika, les musik, dan sebagainya inna. Luar biasa itu anak ngaon. Kalau hopi ibu mah basoni happy be dijawab oleh les bahasa bata go binain. Inna. Itu ba mau lihat tema Tuhan. Ibe sifatan suka-suka nama bahasa bata meningguring museng do. Inna. Puji Tuhan. Inna kana torobi.
di mana perpujian segala yang dibutuhkan oleh anak kami ini, kami telah sediakan dengan baik. Dan ternyata dia bisa mendapatkan apa yang dia cita-citakan dan apa yang juga kami harapkan, sehingga dia lulus menjadi seorang PNS di kejaksaan. Amang inang, ahli nata bereng sian berita mardungan pudana jopoki, yang menjadi pertanyaan, bagaimana kira-kira kesaksian orang tua anak yang lulus ini? Judul dari bagian kegiatan ibadah ini adalah ucapan syukur. Ucapan syukur madok mau lihat itu debata, tetapi tidak sedikit pun perkataan atau ungkapan dari seorang yang tua. Datorasna, tidak ada satu kata pun keluar dari mulutnya mengucapkan syukur atas segala berkat, dan berkat ini berasal daripada Tuhan di tengah-tengah keluarga. Amang inang, dia merasa kelulusan anaknya adalah karena kepintaran. Dia merasa bahwa karena usahanya, karena perjuangannya dan menyekolahkan dan memberikan segala yang dibutuhkannya. Kita penuh ngamak manginang bulu hitam ada butuh akan songoni. Sateri pudo alani guguta. Hape holan satokin ibadah Tuhani tak ini termaletek selesai do. Hola sautik sen sarap-sarap tahun namar juta-juta mar ribu-ribuan. Hola sautik pegotap ay torpeo. Anang dohot tadi hamang di tengah-tengah ni perdalan ningelut tahun. Di dalam ketidakberdayaan kita, di dalam ketidaknyamanan kita, ternyata juga tetap Tuhan mendampingi kita, menguatkan kita, memberikan pengharapan kepada kita. Ido asa tutuk semangat akka hamu akka inang ditungan ibagas ma kirpasi ma bete-bete akka nakoto asa buah anggia imana maju. Jala ido halak batak hugo pe bacari arian dang botari laho pasikolahon lau pasik kolau jala idu nuaing adok sada ira anek not manang dia mangguar ni di aturan di haga BP tak pula di aturan ulau di situ anggotong di sidina pitui madadas anak buru asa sekolah ngaira berobai nuaing ana jului bolo ne pas sekolah ni sedo bawa do sonan terbalik hirana sore lepa benuangi madadas akka anak boru masih sekolah. Nggak terbalik be. Ngahira akka boru paropua benuain na ikut si patujuloon. Lihat kepala negara, kepala pemerintahan, wali kota atau gubernur yang sudah dilantik ada sekitar lebih kurang 45 orang. Mereka kamu hebat kan? Nah, jadi neneng dohonot tadi siya kamang di tengah-tengah ni pada ninggulut tahun. Ingok di situasi yang tidak baik sekalipun, ternyata Tuhan senantiasa mendampingi, menguatkan, memberikan pengharapan kita. Adong dotongon di tengah-tengah ni bagas mau kana marsait so tunggabe mitop pakirim am. So tung mitop. Hapor syam. Tok mahu matangi yang tu debata. Serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Di sido ho sabam roham ini Tuhan. Sonok penahu adopi dia madohonokku. Di sido hasabau ni rohai. Kita bersyukur dak songon nakin amat tanah mangapui tuk sanong go sa simak kuda non siapa manganom mandok mau lihat ma Tuhan di hawa ka amang nang sudi pesongol dia pedak danagon dangalan igogo nami ale bro tuk pedi pasu-pasu di bata keluarga tungalani asini rohani di bata selesai gang pola da honot tai on anu nang an b c do ak k f daw disimanakin dang disadari na mangapui segala sesuatu itu terjadi adalah karena Tuhan selalu menemani di tengah-tengah ni pada ningoluta. Alani na parpudi masih dohonon Tuhamuna panitia nang selantiko do songoning nang pengurus ni seksi perempuan, seksi lansia. Ya. OP ikon dugungot tado merhitia katangiang. Hubereng di kepengurusan ni okelah. Aka pengulan ni huria kasih tua do hubereng gudangan.
Taurupi ma ketua Dewan Koinonia sekaligus ketua Pesta Gutilota, Amang Saragi. Naruhaki ko tabatta doi akaruas ni huria. Soal amang si Mamora hubering sodoni sa Bethlehem. Amang si Majuta ilambunga. Ya. Amata mian siahan. Itu kan? Aka potensi do sudi selalu nak amang hutang gaul. Bulu kitu ngapasten non, hati amang si Mamorate. Ya. Bulu huber kalau sama na hiba dua sata, itu manena akai na taon, song situa bulu toru, nang nyonya situa si hombing, ya. Guru ni Palare Kamis, alin aku, oh berarti menyamangati nih, bagus nih. Alai kotaba maka bilangan sen unsur ni ruas. Ala di bulanon, adonggo pertukaran mimbar ni akaparhalado situa. Lah sengaja do parbinong permai rotuso mebuan lansiana. Artinya itu ya, titik-titik terang bahasanya sabungan ini juga harus berbenah. Boado kita membangun partodion ni aka natoras tahun, akan tua-tua tahun. Ada orang so borkat nasida. Tu dia. Tu dulu sanggun. Iya memang harus berangkat. Na antri do benuang dalam arti dang boy terhadap sude memang ikolado alai sebelum berangkat kita sada-sada tu apuan ni ama na disurgoi baik kodo nasida dengan martangiang dairu nasida rupani dengan hubasan di huriaon ikonido na tabi sa tadok rupani tahun transformasi ope bahwa skala prioritas di huriata secara khusus adalah membenahi sekolah minggu remaja na posubulo. Rodo burukku na sugut marang na budari noni. Saya parrao ni mana harwa si Keren hapo. Among, kenapa? Ada apa? Sona hiao sukun ni ketok. Kenapa Among akhir-akhir ini sering ke PA remaja? Oh iya, mengisi waktu. Karena kan belum datang teman Among. Pendeta yang mau datang ini, doakanlah biar cepat juga. Oh iya ya, ya maksudnya kenapa Among sering-sering ke kami, ke remaja? Iya, supaya kamu juga jangan menjadi biasa-biasa saja. Kamu harus ada nilai plusmu, supaya remaja itu juga bangkit spiritualitasnya. Makanya Among sering. Oh iya ya. Terima kasihlah kalau begitu. Ini mana otak mimai mengilamai mana tu bijak. Nang kuno tadi hamak amang inang sude akan taulaon nungatung nakin gomos di togi ho kita di kajamitan ya kakur Immanuel dohot Deborah terlumobi taulahu makalon nadinggani. Mari kita tinggalkan hal-hal yang menurut kita itu tidak bagian daripada doa, itu tidak bagian daripada menyemangati asaboha tabereng dau bahwa Tuhan menitipkan hal-hal yang indah, hal yang luar biasa di tengah-tengah keluargamu, di tengah-tengah persekutuanmu, di tengah-tengah jemaat hagai unang indai. Alani di pasahat tu kita, di bagasa tikion gugune baru, maniktikon tahu para sinirohau. Asa polai diktikon akaulaw nakin sa luhuna. Namar lapatan dohot dohita di bagasa tiktingi, manangyakon dohok patulus soni di bagasan padonganion ni di mata. Amin martang yang mahina. Mulia tema Tuhan di pasah rohanami tuho di bagasat tikion di asi dohot tolong di roham namanangan-nangan ngulu nami. Sahat tami Tuhan di tahun naung pinasahamu tau para sini rohaon. Asa bui hami Tuhan mangulahon akka ulaon na marguna ulaon na dinggan na ikon nunutan namin noni jala porsero hamilo Tuhan marparbui di tikina porsia mahami disi toktong mahutio pami ho Tuhan jalo hubas mahami di akka ulaoni na porsero hami urupam buru hami ali Tuhan ima pakirimon na mangulu di hami di tonga-tonga ni padalan ni ngulu namin. Mula tungpe gok hamaulon. Mula tungpe gudang akka nama bayi si patarudut
Aka pikiran namin songon ama, ina, yanak ko di tonga-tonga di bagas. Alay jalo naima hagugo o pakirimo na sa ko Tuhan. Lutung mengadobi akka hamaolon para sahito pe Tuhan. Di bagas alas ni Roma hami Tuhan mangulu di bagas ako. Ala porsia do hami. Songo jojo di bagas atikyon. Asa dohok mahay mabuan haluaw do pakirimo na mangulu di bagasan Jesus Kristus. Tanghola majalo pasu-pasu sabik kami ali Tuhan alay nang manian gabi habauran ni pasu-pasu tu akan na humaliang. Baik sian akka pakatayon. Baik sian akka paniseon. Baik sian akka pangurupion. Tu akan na sumar pakirimoni. Asa mangulu di ulaw pakirimon. Alau hingot kami Tuhan donganamu pergogomu urupamu dohami. Lahu mangulahoni. Alanima Tuhan. Suduk ko matangamu na sunda badiyay mamaso-maso hami sa luhut na. Ruas ni huriam naro doho na sorope di bagay sa tikyo. Takas do Tuhan tangami mamaso-maso hami. Aka ruas ni huriam na so jauh-jauh tuho. Ito nga ni sudi akka arsak songoni ng las ni rohapi. Tung las do rohanami Tuhan akka na po so makaruas ni huriam. Martabba-tabba karuas ni huriam hakabibibo ng indaon. Terlumumi may nang dijakon di ibadah permingguan na sugot. Lima keluarga ni inang nyonya hiras huda julu inang boru lubis. Paso-paso matuhan inanami. Isidi pardalanan ni ngoluna. Diaka nasuding ibana ditongani ulaon na. Kasatok tongga beruas natang. Ruas na marpakirimon. Jali baka salas ni roha mangidu gugu nebaru tuho. Songlilas ni roha nami di bagasa akka ruas ni huriam na poso bulung. Nanayang majalo pasu pardong asaripion Yusua tarihoran. Dohot mian arta nami buru sinabilan. Narap dohot tamin waing di permingguan non. Paso-paso ba akay nakon nami li Tuhan. Asa gabi ripi halomuan ni roham na sida tujuluan non. Ama balas rohani akan atorasna. Tonga-tonga ni ulaon na. Tonga-tonga ni huriam terlumubi dia dopam. Asa gapi akaripi na toktong. Mamaritahon para sinirohaon. Di tonga-tonga ni ulaon ni akka yang nakon nami. Posrohan nami Tuhan. Di ulaon las ni rohasa dari ope. Naing pabakito ma akaparhubas. Makubasi ho marhiti pesta gotilon. Ulang tahun Natal sahat 2 tahun ne baru. Dohot pengurus parhubas ni seksi lansia na tua-tua di Huriau. Borhak malasida Tuhan pargugoi ma. Dangadong ulaon na marguna salaka nature. Si ulaon nami molo somar dong atoko. Bodo tumpi adong akahaba-haba. Melotung pe adong akaha maulon napos doro hadami sahat tulabuani donganam mulo hami ala doho Tuhan di bagasanna margogoihon secara khusus akka panitia nani uluhon ni naposom amanam situa insinyur hakolongan saragi rap doho pardihutan asidabi doho pardibaliang asa toktong masih tangyangan gabi margu kuma mangulahon akan nadodoki. Pasu-pasu akan padaraman nasida li Tuhan. Pasu-pasu akan nakon nasida. Pasu-pasu akan na pinikiran nasida li Tuhan. Bulotung adong akan na si pikiran nasida. Na sotolap gugu si pata terpikiri. Alai marhitip mangasahon gugumi Tuhan. Tulus sahat doi rodi ujukna. Mulu manaha kami jala toktong masih tangyangan. Utangaku kami matuhalang di bagas sa tikyon di masa perkabungan hamin waeng di naborohat sada ama ruas ni huriam amang japinar nababan opu Jose Doli pardibalian ni inaname situa boru si payung tuho mahu pasata minaposomi yanako pahupu na sidali Tuhan ho magabi pangapul na sumurong di keluarga
Asa di bagasan akan nama saing toktong galak palito laho marbarita nauli tu naposomi di tonga ni sudi aka parsorion nasahat tu nasida tasupasuma akanang ulau kategorial aka pertangyangan di tonga ni huriaon nasaho mana marsangap jelamar mulia Tuhodo pasahat kami Tuhan nang akaruas di huriam nasa toktong di tangga kau kabe di tonga ni bilut nami ganup marsada-sada akan ruas ni huriam na di bagasan aka pemulihan nang tongon nuang di rumah sakit secara khusus opusonang amang pipakpahan pritspapahan nyonya marpaung buru pakpahan inang nyonya sinaga buru sida putar enakon nami enakon ni huriaon David hutapea enakon ni amang hutapea nang buru siaturi nyonya silaban buru si hotang opu Jeremy buru songoni nang enakon nami Rini buru siaturi nau masa pemulihan amang tarikoran nyonya pine baho buru si tumorang amang pasar ribu nyonya tampunan buru raja gukuk nyonya siahaan buru panjaitan amang SH siahaan songoninang amanami Robert tabunan atau ngon rumah sakit Siloam Karawaci di Bagasa Tikyo dohot na sopalau boto hame tutuali Tuhan akaruas di huriam na di bagasan akapar saitor ala ditatap hor Tuhan sian habang saparasiam mi surduk komatangamun na sulabok ile Tuhan laho mamasu-masu aka ubat do aka paramedis dokter na mendampingi do sudi tutu na manangyakon tuhoma Tuhan upasaat kami asa sabam pakilalada sida bolo tungpe ronggom aka parsahitoni ape turuas ni huria margogo jalamar pakirimom ma toktong na leonom mudo hamalumuni jalamar las ni rohama akaruas sumot Tuhan madok moliati tuho di ujungna molope marningot di pasahato umur tabba sian akka umur nangalongi songoni nang pardonga sarepeon tuho ma Tuhan upasahatan toktong maho gabi alamat ni akka pamucion ya akka ulau las ni roha paso-paso maruas ni huriam Tuhan nang pasahaton akka ucapan syukur pelea bulanan do sudi tutu naboi si pasahaton na karuas ni huriam satolap ni guguna sida martabba ma akka pasu-pasu si pasahaton musapad di luar ni langit ele Tuhan naringgas na burju na tulus ma sahatoni di bagasan akka pasu-pasu na pinasaha mipi martabba ma pasu-pasu manang akka pangabahan akka pardaraman na sida Tuhan dia kapar tiga-tigaan doho disaluhut akka ulaw na pinasahatmu di tonga-tonga ni sudi ragam ni profesi na pinasahatmu di ruas ni huriam haga BP bonang indaw pasaha matuho wali Tuhan ruas ni huriam sa minggu 7 luanon laho mangula akka ulaw ni di bagasan pos ni roha dohot pakirimon di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin kapasaha ma peliata 7 peliat 2 dot pelian khusus kemarin di mahita di topahodoa Basa-basa
tu hatta mangalak kamahita tu acara pelantikan panitia ulang tahun ni Huria Pesta Gotilon Pesta Natal 2025 do tahun baru 2026 songinang madudu anon dohot parhubas ni seksi lansia ni Huria HKBP Bonang Indaon. Alan ini hawaka amanginang sahak mahita tu acara pelantikan tapuji matu hatta marhiti na marede hita siabuke de nomor 720 sia ayat sada luluihamu harajaun ni debata. Hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus di Minggu Sadarion di Minggu Trinitatis Pabakitotama Panitia Pesta Gutilon ulang tahun Huria Natal dohot tahun baru mardomu tusi tabagi majolo surat keputusan ni Padita Resort HKBP Bonang Indah Distrik 21 Banten dohot guar-guar ni panitia na cinahaon ni sekretaris di Huriata amata situa Nainggolan. Surat keputusan nomor 050 garing D20 Sada garing R05 garing H Sada garing SK garing Onom garing tahun 2025. Pendeta HKBP Resort Bonang Indah berkedudukan di Perumahan Dasana Indah, Kabupaten Tangerang tentang Panitia Ulang Tahun Gereja, Pesta Gotilon, Perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah 21 Banten tahun 2025. Membaca hasil sermon Perhalado HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah pada hari Selasa tanggal 1 Juni dan Senin tanggal 9 Juni 2025 supaya ulang tahun gereja, Pesta Gotilon, perayaan Natal dan Tahun Baru berjalan dengan baik, maka perlu segera dibentuk panitia ulang tahun gereja, Pesta Gotilon, perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah tahun 2025. Menimbang Aturan dan Peraturan HKBP 2002 Pasal 25 butir 1.2 tentang rapat pelayan tahbisan untuk memikirkan hal-hal yang berhubungan dengan kebangunan kerohanian jemaat. Memperhatikan 1. Rencana dan program kerja HKBP Bonang Indah tahun 2025. 2. Usulan Majelis HKBP Bonang Indah kepada Pendeta HKBP Resort Bonang Indah untuk memberikan surat ketetapan panitia ulang tahun gereja, Pesta Gotilon, perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah tahun 2025 dan diwartakan di gereja. Memutuskan yang nama-nama tercantum dalam lampiran keputusan ini diangkat dan ditetapkan menjadi panitia ulang tahun gereja, Pesta Gotilon, Pesta Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah tahun 2025 dengan ketentuan: 1. Segera setelah di-SK-kan
supaya mengadakan rapat anggota yang dipimpin oleh ketua untuk membahas program kerja dan anggaran perayaan ulang tahun gereja, pesta Gotilon, perayaan Natal dan Tahun Baru, dan koordinasi dengan kategorial lainnya. 2. Segala kebijakan keluar dan ke dalam harus seizin pendeta resort. 3. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan diatur kemudian dan harus berpedoman pada buku pedoman penata layanan HKBP tahun 2011. 4. Bila dalam pembuatan surat keputusan ini di kemudian hari ada yang kurang sempurna, akan diperbaiki kembali. Yang kelima, keputusan ini berlaku sejak dikeluarkan surat keputusan ini dan berakhir pada bulan Januari 2026 serta memberikan laporan tertulis kepada pimpinan jemaat. Bonang Indah 15 Juni 2025, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, tertanda tangan Pendeta Haris Tandauria Sitorus STH MM. Lampiran Surat Keputusan Pendeta HKBP Resort Bonang Indah nomor 050-D21-R05-H1-SK-6-2025 tanggal 15 Juni 2025 tentang panitia ulang tahun gereja, pesta Gotilon, perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah tahun 2025. Kami mohon nanti nama-nama panitia yang sudah kami panggilkan harap datang ke depan, dan khusus kepada koordinator seksi untuk datang ke depan juga, sama dohot pardihutani amang ketua panitia nagoro kami non. Susunan panitia perayaan ulang tahun gereja, pesta Gotilon, perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah periode 2025-2026. Penanggung jawab semua perhalado. Ketua Amang Sintua Insinyur Saragi Inang Boru Simangusong. Wakil Ketua Amang B Silain Inang Boru Purba. Sekretaris 1 Amang Calon CST DPR Sitorus Boru Silalahi. Sekretaris 2 Nyonya Calon Sintua DP Sitorus Inang Boru Silalahi. Bendahara 1 Nyonya AB Panjaitan Inang Boru Tapubulun. Bendahara 2 Nyonya F Sinaga Inang Boru Boru Simamora. Seksi musik dan ibadah. Koordinator Inang Sintua D Boru Sitorus. Anggota Inang Sintua K Boru Nebaho, Gilbert Silain. Semua seksi musik Dewan Marturia. Seksi dana dan usaha. Koordinator Amang Calon Sintua Pangaribuan Boru Simajuntak. Anggota Amang S Marbun Boru Sitinjak. Nyonya Sintua Insinyur Hasaragi Inang Boru Simangusong. Nyonya S Marbun Inang Boru Sitinjak. Nyonya MJ Pasaribu Inang Boru Sitorus. Nyonya H Manurung Inang Boru Nebaho. Nyonya Calon Sintua Pangaribuan Inang Boru Simajutak. Nyonya HS Sijabat Inang Boru Purba. Nyonya R Pakpahan Inang Boru Lubat Tobing. Nyonya GB Simnambela Inang Boru Marbun. Nyonya Calon Sintua RH Pasaribu Boru Tampu Bolon. Nyonya JP Naibaho Inang Boru Simarmata. Nyonya HJ Sitompul Inang Boru Si Haan. Nyonya HL Simanulang Inang Boru Silitonga. Nyonya H Sarumpait J Boru Nenggolan. Nyonya M Silalahi Inang Boru Lubis. Nyonya D Sitio Inang Boru Tagaol. Nyonya SH Sinaga Inang Boru Utajulu. Nyonya S Marpaung Inang Boru Siringoringo. Nyonya SMM Simamora Inang Calon Situa Boru Situmorang. Nyonya M Sihobing Inang Boru Sinaga. Seksi konsumsi. Koordinator Nyonya Sintua W Sihombing Inang Boru Situmorang. Anggota
Nyonya M. Siahan inang boru pardede, Nyonya T. Simamora inang boru parhusip, Nyonya B. Silain inang boru purba, Nyonya C. Ambarita inang boru simanungkalit, Nyonya JER butar-butar inang boru sidauruk, Nyonya M. Aritonang inang boru pardede, Nyonya J. Tambunan inang boru sibagariang, Nyonya calon sintua siringo-ringo inang boru tabunan, Nyonya N. Sagala inang boru panggabean, Nyonya RJ Hutagaul inang boru sidabalok. Seksi perlengkapan dan dekorasi, koordinator Amang NH Utapea inang boru Siahan. Anggota Amang GB Sinabela boru Marbun, Amang O Purba boru Simatupang, Amang H Samosir inang boru Siburian, Amang JER Sibutar-butar boru Sidauruk, Amang AH Banurung boru Naibaho, Amang ET Situmorang boru Simajutak, Amang J Libong inang Situa boru Naibaho, Amang N Ujung D boru Panggabean, Amang Sinaga boru Simamora, Amang Pajaitan boru Tapubulon, Amang Siregar boru Manalu, Amang Situkir boru Purba, Amang Siahan boru Sipakar, Amang Majutak boru Siregar, Amang Pasaribu boru Sialoho, Amang Simajutak boru Sitanggang, Amang Sinabela boru Situmorang, Amang calon sintua RL Siringo-ringo boru Tabunan, Amang Hutagaul boru Barita, Amang Hutagaul boru Hutahayan. Seksi perayaan, hiburan dan penerima tamu. Koordinator Nyonya Sintua Insinyur TP Sihombing inang D boru Sialoho. Anggota Nyonya LD Hutajulu inang boru Saragi, Yunias Elpina boru Tahayan, Pepti Septiana boru Silain, Yolanda Junita boru Panjaitan, Audina Renata boru Libong, Hana Silpia boru Siregar, Jessica Febrianti boru Sihombing. Seksi dokumentasi foto, koordinator Alpiando Janris Siahan. Anggota Alexander Perdinan Sinaga. Seksi publikasi dan live streaming, koordinator David Ronaldo Purba. Anggota tim multimedia. Tim lelang, koordinator Amang Sintua W. Sihombing. Anggota Grace Yohana Borsihotang, Dot Sudi Remaja Napasobulung HKBP Bonang Indah. Seksi keamanan, koordinator Amang AKP SH Siom Tobing inang Sintua DJ boru Raja Guguk SPD. Anggota R Papahan R boru Lebat Tobing. Seksi humas dan perizinan, koordinator Amang M Siahan boru Pardede. Anggota Amang H Sijabat inang boru Purba. Dikeluarkan di Bonang Indah pada tanggal 15 Juni 2025, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah tertanda tangan Amang Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM. Kamuaka amanami, inanami ng remaja na Posobulong, Panitia Pesta Gotilon, Ulang Tahun Huria, Natal, Dohot Tahun Baru di HKBP Bonang Indah. Nungajong-jong hamu dilanggatan ni Huriao diadupan ni debata, dohot isaksihon ruas ni Huriaon. Namanukum maaw na yung tuhamu, naululong hamu mangula ulaw pakubasion, Panitia Pesta Gotilon, Ulang Tahun Huria, Natal, Dohot Tahun na Baru, di Huria na HKBP Bonang Indaon. Hobar tu ulaw pajuon ni Huriai, bay sangap di goar ni Tuhan Yesus Kristus, Raja Jala Ulu ni Huriai. Molo na ulo do hamu, ihutok kamu ma na hudohon, rapak mahamu, madok jala ulaku kamu ma na huhatahon.
Songgok do tuau todi ni Tuhan Jehovah. Songgop do tuau tondi ni Tuhan Jehovah. Ala naung miniahan ni Jehovah au, Ala naung miniahan ni Jehovah au, mamaritaho barita nauli. mamaritahon barita nauli. Sai pargugui maau Tuhan, Say pargugoy maaw Tuhan, mangulahon sa luhut nai. mangulahon sa luhut nay. Amen. Amen. Au Pandita Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bonang Indah Distrik 21 Banten. Mari hiti-hiti gua ni debata ama. Dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot guar ni todi parbadia. Hua bakit mahamu gabi panitia pesta gotilon ulang tahun Huria. Natal dohot tahun na baru di Huria na HKBP Bonang Indah. Di pasu-pasu. Jala di pargugoy mahamu mangulahon akka ulaw pakobasyo muna. Amen martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata, mulia tema di pasahat rohanami tuho. Ala naong didungani ho huriamon, sen akka partikian nang salpui. Sahatu partikian on. Do sude parhubasmu, di huriam HKBP Bonang Indaon, rap dohot ruas ni huriam. Saya pasu-pasu manasa pakubasyon ni panitia pestaon. Di pesta huria, pesta gotilon. Ulang tahun ni huriaon, Natal dohot tahun na baru. Di huriam HKBP Bonang Indaon. Dongani jala pargugoy ma nasida. Makubasi ho di kepanitianon. Di bagasat todimi. Di bagasat las ni roha. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, hupasahat kami tayang nami o Tuho. Amen. Selani marhus ramahamu tu juluni ruasta. Hurian itu hata Oma kapengurus inti do koordinator dan yang maruh makubasi huriana makubasi hita salani di hamwa karuas di huria
Na dohot tiba ga satikion, dohot marhite live streaming, tatangya koma ke panitianon, laho mangula kaulau nadinggan. Nunutan na do, laho pasahaton aka informasi tu hita. Dia karapok na sida, toktong matabuan di tangiang. Asa margogo sudia ka panitiaon, makubasi, di bagasat taunon, sahat na taripar hita, tu tahun na baru, na naeng sepasahaton itu hata. Di bagasan uduk do serep niroha, mangido na sida ya katangiakta, pangurupion, do sudi aka partikian na pinasaha ini patatu kita. Horas mahita saluhutna. Ya, hudul mawaka amanginang, ando pihita manguruti dia katangiang, do hata sambutan. Noaing sahak mahita, tu pelantikan perhuwas ni akan tua-tuata seksi lansia periode 2025 sahat tu tahun 2020. Alani marede mahita sebukede nomor 730 ayat sada sai patau maau Tuhan. Sebagai satikioma ditikin alehet di minggu Trinitateson pabakitotama akaparhubas nanaeng makubasi seksi lansia ni huria HKBP Bonang Indaon tua katiki na mangihut sialani tabike majulo surat keputusan taringot tu parhubas ni seksi lansia ni huria HKBP Bonang Indah. Surat keputusan nomor 04 sia garing SK SLN S garing D21 R05 H1 garing onom garing 2025 pimpinan Jemaat HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah berkedudukan di Perumahan Dasana Indah Kabupaten Tangerang tentang pengurus seksi periode 2025 sampai 2026 HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten tahun 2025 menimbang perlunya membentuk pelayan pada Dewan Koinonia Seksi Lansia untuk masa bakti tahun 2025 sampai dengan tahun 2026 di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga halaman 63 poin 2.8 tentang seksi lansia memperhatikan hasil rapat majelis HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah tentang masa bakti pelayanan jemaat di HKBP Bonang Indah memutuskan dan menetapkan pertama mengangkat dan menetapkan pelayan pada seksi lansia di HKBP Bonang Indah. Kedua, daftar nama-nama pelayan pada seksi lansia di HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah terlampir. Demikian surat keputusan ketetapan ini dikeluarkan dan jika ada keliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan dengan penuh rasa tanggung jawab. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 15 Juni 2026. Pimpinan Jemaat HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, tertanda tangan Amang Pendeta Haris Tandahuria Sitorus STH MM. Dewan Koinonia Seksi Lansia HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah
periode 2025 sampai tahun 2026 pinangidoman non tu akka pengurus asa Roma 70 buluduku gurau kami. Ketua Seksi Lansia Amang Dr. Andus H. Simamora, Sekretaris Amang Situa PR Siahan, Bendahara Inang Situa D. Bursitorus, Seksi Kerohanian Amang Sintua BT Silalai SE, Guru Kor Nyonya Sintua Insinyur TP Sihombing Inang Boru Siahaloho. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 15 Juni, pimpinan Jemaat HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah tertanda tangan Amang Pendeta Haris Tandauria Sitorus STH MM. Mulia tema di Amang Sekretaris ni Huriata nau majahahon surat keputusan yang kaparhubas belum tumpe dan apala sikop na si jadi son alanya ka situasi kondisi alanima di hamu amanami inanami pengurus parhubas ni seksi lansia nunga jongjong tong hamu di langgatan ni Huria na HKBP Bonang Indaon sialanima di bagasan akapakubasyon na selaon hobar tu akapajuon di Huriata asa sudenay bain sangap di guar ni Tuhan Yesus Raja ni ulu ni Huriaima sude na tahubasi alan ini hamu aka parhubas ni seksi lansion mulunungaradi hamu tutu lahu makubasi saluhut nai dok hamuma naulu do hami sadi pargugui Tuhani mahami mangulahon saluhut nai. Saluhut nai. Amin. Au padita resort HKBP Bonang Indah distrik 21 Banten. Marhite-hite guar ni bata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni to di parbadia. Kubabakit mahamu gabi parhubas di seksi lansia masa pakubasyon 2025 1 tahun 2026 saat dipargugui jala dipargugui mahamu mangulahon akaulau pakubasyon muna semulai memuka sadarion sahat rodi ujungna amen martangi yang mahita ali Tuhan debata Yesus Raja Nuhuria Muliate marohanami doho ala di luas hodo akan aposom. Lahu makubasiho. Ro akka pengurus ni seksi lansion. Asimaroham leho matodim na badi marguguy hon nasida. Apar sahalay doho maparbisuki. Asa doho tong nasida pulin mabaritahon hatam di tonga-tonga ni akka parpunguan nasida. Lehon hahipason. Hatugu dot hiras ni roha. Lahu mangararuti sudi ulaun. Di pakubasyon, di seksi lansia na adong di Huriam, HKBP Bonang Indaon. Tupahi masaluhut akana niula nasida. Asamar parbui di roha. Dohot di ngulu ni ruas ni Huriam. Jalo matang yang namion, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya, martobat majohita tu akan ada tuata. Semangat na luar biasa tu ngatung macai liling tapai mai mana sida na tapi hot dok ke kepengurusan ni alanya ka situasi kondisi dudang boi ripak na sida di pelantikan non aliang go semangati tetap do na naing makubasi akka na tuata tu akati kina bangi naing penasa mato mang sekretaris Nuhriata laho pasahaton akka hata na ulunadenggan na niuluhon ni amang sekretaris ni Huria. Mulai tidak memang padita, sonare saat maita tu
nama dohata sian amang ketua panitia gotilon naung diojako di bangsa tikion partikianon pasal taima tu amang ketua nami. Ya, las didampingi nata suripada mak. Ala nunga kesepakatan nasongoni sian mamuka nak kijamita te. Terus mau inang jongjong inang donganiamu amang So mainang buru semang ucong. asa ho jongjong nano. Unang tanggung holong di roham tu amata sa region. Asa margugo. Asa margugo na sida sahat ro di ujung na. Edang boy? Tang tong ba disi? O si ma? Oh. Iya. Dampingi nang, dampingi. Ya, Iya. tiup gue bang. Jadi parjolo tamado hita mandok mauliate tutuhat tadi bata ala dilehot tuhita tiki dot hai pasun dia pala minggu sadarion minggu trinitatis nahu parsangapi hami amang pandita Haris Tadahuria Siturus MM nahu parsangapi hami amang inang dongan nami parhlado HKBP Bonang Indah nahu parsangapi hami dongaku panitia pesta ulang tahun pesta Gutilon pesta Natal do top baru na baru dilantik suang songuni na hupar sangapi hami tuhamu amanami inanami na ro dia pelatikyon dohot na soboy rope tongdo upar sangapi hami marhite live streaming na di patupa di Huriata adong do live streaming yok kan adong puji Tuhan Boy Mardalan pelantikan panitia ulang tahun Huria pesta Gotilon pesta Natal Dokter baru dia pelantikion di son hami jonjong mewakili panitia na baru dilantik mangido pangurupiot tuhamu amanami inanami sude ruas ni HKBP Bonang Indah asa di paborhat hamu mahami marhite tang yang muna amang inang ala gudang do nanay sulahon nami na di pasat barite huriai dang tup gogong nami mangulahoni molo dang sudah hitamanang yakko sialal ni mangido hami dukungan tangiang dukungan material dukungan spiritual siap kamu amanami inanami asabui Mardalan sude ulaon manang tanggung jawab di pasat panitia tu sian Huria suang songoni pe nakin makate memang hami dot ang padita dot piga dongan parlado on molodang didukung penusian parnijabu manang pardihuta borat do namang niku ali pos dorohanami atema ikon siap maho terus di lambungku batar lumobi di ulaun ko panitia non asa tambah gogo nami mangulaun ulaun ni jadi sialani ima amang inang mangido hami salinai marhite ke panitia non mewakili si panitia nana baru dilantik urupi hamu hami amang inang marhite dukungan tangiang dohot naboi hita manupahi di Huriata bain sangap di guarna imana boy pasat ami mau lihat tema. Ya, ada orang suatu punggal lansia, bala jongjong do inang boru simang ucong, tunggu pas satu muna, aitak nasuradi asa aitak beha, bamenang inang boru simang ucong, dukungan idurtong, asa dong akapar ningotan, aitak beha itu ngadalan, dang boy bah ngasong nasotola pun aitak inado, bamenang. Terima kasih buat Tuhan. Hari ini pelantikan Pesta Gotilon, di mana Amang Saragi yang dipilih menjadi ketua. Sebenarnya ini pekerjaan yang sangat berat, tapi saya yakin percaya Tuhan pasti bantu. Ya. Saya hanya mendoakan dan mendukung kiranya juga semua panitia yang sudah dipilih juga sama-sama bekerja sama untuk kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih.
Ya, Tuhan memberkati. martobat mahita tu ketua Song Inang Guru Simaucong yang sangat luar biasa mendukung dengan doa di tengah-tengah di saluh nak kaulaon natun macai belgaon. Mulia tema mudul mahamu amang doa inang. Taudutima di nama Sahaton Hata Parjolo sian amang ketua seksi lansia pinasaha matu amang Simamora patikenono pasatam amang. Tapuji ma tuhatta pertingkan bahasa siala asi do tolong rohana tong nama aramuti kita satu sedario dihamuna amanami inanami saluna ruasni huriatta dia pala tikion hami dibabangkit di huriatta pengurus ni lansia di huriatta mangido hami gomos tuhita sudi ruasni huria asa pargugui hamu dorok kamu hami akan dalam sion alana hami unga kami tua jadi bolo ilia kamu semangat tu hami hapi bersemangat dotong di gereja naksoni akadong aku lamsia nang marumur naso masuk dope tu punguan lamsia mangido gomos siar rohaku siak kami suri akan naung bergabung di lamsia mangido asarap hita pebalgahu pungata lamsia naksongoni tua makpadita las itu turu aku siala tongdo di prakarsai hamu hami sebagai la tua-tua akan nong merumur asa tong tugu haporsion nami lau mengadepon tuhata asa siap hami jala radi diha tuan nami naksoni tua manami citua nami ina nami komos roha nami dongani hamu hami di namar lamsion jadi bolo songonau amang inang marumur mau naing berdalap 74 alai di pergugu itu hatta do satu sedarion sehat alai anggota parsorion dan arong rano borat sendaku tahu dan arong alai suri ini kupas satu tu hatta ya nak soni pihak kadang aku kita saluhuna suri do kita gudang akka pergumulan di keluarga. Ale bulu tutu hatta do tapas hat suri tatipau. Pasti urupan itu hatta. Tarsongni mahata sia kami olate. Jadi mulai tema di huriata ala nong sikopdo akadia pelantikan ni panitia do seksi naing penasama tong paditanan. Iya, ada orang sesatu kami ala sudi akka dewa akka kategorial nadong di huriato dibawa ke panguluhon ni amata ketua dewan koinonia do tapi dari sini kemadok kata alai ma amang jo tujuloon laho mangles semangat to akka tutua teleson sebagai ketua dewan koinonia amang situ asaragi silakan amang. Horas salinai pak dok kami mah mau lihat tutuhat tadi bata ala dilehot tu hita tiki dok dahi pason tu amang pandita nami nau parsanga pihami amang pandita Haris Tadahuria sitorus dot dengan amang inang parladu tarlumobi tu hamu amanami inanami nanak dilantik di pengurus seksi lansia
Jadi memang oddo memang 3 tahun perpudion pergumulan ni parhalado boy dohonon nami taringot tu na tua-tua ni huriaon. Jadi godang do na tua-tu na termasuk lansia di huriata molo mangyuton database lobi sian 70 halak. Mungkin satu ra sia 10 halak molo mangyuton umur digijang ni 10 tahun. Jadi memang nga wajar ikut tubuh ma perpunguan na tua-tua di huriaon ima punguan lansia ala adong do wadah na sian huria HKBP di Pasahat. Jadi mauliate ma tu hamu amanami inanami na say jod mandohoti ulon lansia tarlumobi tu amang simamora au salut do tu amangon. Molo di do amang nakin 74 luar biasa dang sudah halak boy 1 lewat 70 alana di hata di Tuhan ipe di dok molo nga lewat siap 70 hangaluton nama naro alai margogo do hita halak na persia do ikon margogo do hita jala tetap semangat marhite hata ni Tuhan ni tong do di lentu hamu amanami inanami godang aka pasu-pasu jadi sialani tetap mahamu semangat amang inang di pengurus jalo pangiduhami marhite tikion upangiduhami gomos tu amu amanami inanami na naung marumur horong ni lansia asa sude mahita mendukung jala parsidohot di ulau ni asa marsangap ma Tuhani di huriat tahun marhite hamu amanami inanami marhite ulaun pakobasion na boy tapatari dahon di huriat tahun. Songoni mana boy pasat hami tetap semangat amang inang pengurus lansia jala marhite aka kegiatan nanaung adong naneng mardala nanon tatangyak kon ma asa marhite kegiatan ni lam gudang ma amanami inanami na tutua nami di huriat tahun mandohoti ulau ni. Debatama nama masu-masu nama parkugui hamu songoni ma nabuhi pasat hami mau lihat tema Muliatama di amang ketua Dewan Kononia ni huriata dak pala kajang bisa kami amang inang alandungan akin di patolak di Jabita tu hamuna panitia naung di babakit lama kubasi ulau nabalga songoni nang perhubas ni seksi lansia naung di babakit hatan itu hata madok di Pilipisada aya onom aka omma posni rohaku nangupuka ulau nadenggan di bagasak kamu patuluson neidui saat rodi Kristus Yesus alani hubas matutu hamuna mangula secara khusus di tahun transformasion sude paingotok kita dui aka jajita di aka nama buah danak na tardidi maka tidakon hapor siaon di pardonga sarepion sahatu aka partikian na sahatu lansia. Alanima tu panitia secara khusus tu posdoroha bulutung peborat aka siulauno namang saragi memang regenerasi ni huriaon saya terus do dibenahi hamuna secara khusus aledang terbaik nak kacalo situ rupi haromanuhuk. Jadi tu akatiki namangi hut nunga boy hira pasahatot tai tuakka generasi na lebih poso ate memang terbuka doa amang saragi sasitong na dang na susiap na sidadang radi alayala song na borat di lala kacalo situa na notabene nuain la marsiajar ropena sida las diapehon tu amang saragi posma roh hadisi ala wik na saret song na taboto ala lokasi ni gereja ode wik pargudungan maguarda. Jadi naroha ala Betlehem buna parpudi lambui tingkat tonot tai sa Betlehem tuluat Nasaret. Pos roha ala disoldo saluhutna kita memuji do pasangapod debata pos do rohani tu hatta pesta gotilon di tahun 2025 na buah go akalas ni roha tu akatiki na mangihut. Amen. Songole nang diinang perdihuta saluhutna secara khusus inang buru simauco
Nakinaw mangido tangiang sakita. Kosdoroha bulunung ngadong akai ina si partangiang pasti dibuai luga honon ni aka pengurus ketua secara usdo wakil ketua sekretaris bendahara asa wono ni martupa tua katiki na pinasaha ni di bata margogo mahamu sudi panitia. Songone nang pengurus perhubas ni seksi lansia. Ope gomosma pasaton nami. Jadi ngata bigi ka amang nakin urupi hamu mahami namar lansion nina. Manang dia pinamar lansion sudi mai na gotong royong na senam kesehatan jasmani na sida talugung matutu. Jadi aka inukta amukta nadong di tongan ibagas taganup asabuna sida marlansia tapataru mana sida ka amanginang tutonga-tongan ibagas curoon taupa ta pasahat di tonga-tongan ibagas na luar biasa on. Alanima ubereng di sonwaing ngaugoraw kami nakinyan. Jadi sodo inang Dr. Lucy, ba inang urupi amang inang ma huriata, asabu itu tong nasi damar lansia, itu masih dua maju hita, bapung inang maju ka dokter, sungguh dia benar takalan selam sehat, halus si panganon na, sungguh dia nasi dia mangulu dengan, ya narohaki do, aturan na misalnya boy dua tanah manguli, mangulu. Ba buih gajang umurna ala adong aka pembegalan kesehatan ate. Ala nabu hape adong dojol modang ditikina mate, hape las mate. Ala buah mungkin ada sesuatu yang tidak beres. Anong kepala sakit deraihan nama memang ala siang lang dubat nanggo yang lang ubat na mungkin buih do namang pendidikan namin na Dr. Lucy. Imadah. Aku ngurunnya dia madohon ala la berdelan sion balok masih. Ba dia dohonon ni ngomma. Jadi tolong inang Dr. Lucy bersama teman-teman inang untuk memprogramkan apa yang bisa kita berikan kepada natua ta. Jala amang pe siaturipe ikodohok ma hati amang. Bangunang do anon inang Dr. Lucy hape hamupe dang dohot tong ma dohot ate. Jadi walaupun mungkin tidak kontinu alanya kaulau do aka kurang sehat tapi tetap kita memberikan yang terbaik siraman rohani di ingananon. Aladong do inang bursi turus ma ngajari paredeon doho inang nyonya si Hobing bursi haloho luar biasa do. Sudi noni akka talenta na boy makehe. Ngate dingo inang Dr. Lucy mada. Teriban inang ma di awal pertemuan selanjutnya apa yang bisa inang persembahkan kepada natua-tua kita ini, apakah mereka disuntik, apakah mereka dikasih makan bubur, ya itu kan bagian, apakah disuntik neurobion, kan begitu ya. Neurobion itu kekuatan ya. Alaihado binoto bulu neurobion bui mana kuat dalam arti neurobionope macam-macam bu. Ala ya binoto saotik. Iya, kang nagabe sauna pinikiratai ayah kasih toy tersuntik mati duin nak daw. Jadi ayang gua mang si mamora nakin ngadokon siap buhami borha ngoinna. Jadi hamu pun nang mana-mana bayi aka hangaluto bete. Ngaluar biasa sa luhutna. Alani martobat maju hita tulan sia. Iya, asal liling mangulu pairing-ring pahopu sahat wa katik kina mangiut. Horas madihita sa luhutna. Alani jongjong mahita amanginang tapuji matu hatang marende mahita tunggudang situtu.
Batangi ako mapiliata. Ali di batama namin na di Banua Gijang. Kodo hararuan ni saluhut sileo-lehon na dengan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masya na nilehom itu kami pilihan namin tuho. Saya jalo mega biwap na khusus di julom. Paso-paso may jalaramuti asaw parkasi ang kami pilihanon. Pati puluhon na karajaw mlitonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanay marihiti-hiti to dim. Asalamutan da kami gudang ni sileo-lehom itu kami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata nami, debata ama anak doho todi parbadia, nabadia doho, jalagok kamuliamu liat Portibion. Pinuji jala pinasangak mahoro di saliling-liling na ala asin roham nang usaha tohami doho tusude huriam. Namalas ni roha dohami nuaeng ala naung dipapatar jala dipatadaw ko tuhami hadiriomu, holong ni roham asin ni roham, labas ni roham, hasesani dosa hanguluan sogot, arta silehonomu sogot rodi uhum sidabuamu sogot. Naso habilangan do sudinai, ay naso dung nyatusan ni jolma di patorako do tuhami, naso dung di ida ni jolma di pataridaw kodo tuhami, naso dung hinasi hola ni Portibion dibuat kodo di hami, naso tarlehon Portibion di leo kodo tuhami. Alani hupasaat haima tuho daging nami todi nami rohanami rodi salut di hami, asa patawmu hami tu harajaumu di Banua Gijang. Kodo namano pahami ubay tubuh hami tu hasyanganon. Say topa jalapai baru mahami asa tubuh hami padua halihon. Jala gabi partohap di hasyangan narosogot. Di labung mi na uduk jala serep do rohanami tuho mangalehon rohanami. Say bahem mai inganamu. Say homa mangula jala margogo di bagasak kami. Say paujung ulaw naung pinuk kami di hami. Naung sinahapommu, guarmu tu hami. Naung tardiri hami tu bagasan guarmu na badiyay. Asa hami di ho jala ho di hami. Salam tanggali roha na buruk sian hami. Jala solukon roha na baru tu hami. Asa badia parangin nami. Paboa nang mauliati roha nami tu o. Sa pargugoy mahami. Asa huparangin kami sudi na idokmu tu hami. Paboa nang tutu hami akka anakmu. Jala panian di hanguluan sogot. Saya payan barita nauli di hami, asa adong pargugo nami, saliling hubulus kami hasyanganon. Saya patugu haporsyon nami, marhite tod di parbadia, sahat ro di hamatian. Asa sahat kami tuho, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo di roham. Di Banua tongan song na di Banua Gijang. Leho matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesamarusan nami song panisa nami di dosa ninungan na mardosa tu hami. Unang hami togi hontu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho.
Jala di pasaur homma damena tutodim. Hurian itu hata congcong mahita salihuk na dengan atanuk nga sidung parsobota premgota di bagasan sadarion di somahami sudia kapal hubas madok mauliate itu hita amanginang hanggi pinaribot di harorota di bagasan minggu trinitatis,on sahab maka pasobasuna tu hita selamat hari minggu mali hita salihuk na tuhat tama mamasu-masu horas. Ya, Hobarto Pangiduan di multimedia, aka pengurus na dilantik nakin iso maju kita lalu dokumentasi untuk Huria. Abang ketua, wakil ketua, dan sudah nakin na telantik di kepengurusan di panitia Pesta Gotilon. Tujuh lomba hita, asa atop aka abang inang. Tolong multimedia untuk mengabadikan. Panitia Pesta Gotilon maju mah asa marfoto ita dokumentasi somma ita mangu tapi ya iso amang silain nakin om silain maju mah panitia na baru dilantik nakin